Iepa lagunok ongi etorri Lastatxapelen kanalera, ongi etorrien Darionen kanpaina honetara eta gure urrengo helburua Sartosa izango da. Ez dakit ideia hon izango den, ala ez, bintzat probatzen egin gara, eta bitartean hemen gehiago baditugu. Arresiak, Batten down the hatches. orden publikoa, Esael. Neuleak izateko autobus izateko. The people are rested. Ikusiko da zertatzen. Hirurogeita bost urte errealioa sortzen. Prince Eltham. Grow tireless. Full speed. Horrantz. Orain, egin dugula, txamela pasa hori. Ondo ateratzen bada, ondo. Txarto ateratzen bada, orduan komeriak izango ditugu. County smokes. Grow as Can I offer assistance? I bid you welcome to the court of the Phoenix King. Defender of the Phoenix. What request would you make of the Phoenix King? Alariel, you stand before the mistress of the undying fire. Isha forbids it. Sí, izango da, izango zuten izango. Txanda pasa. Gaina gertatu daiteke barrua armada potentea izaten. Eta gainera esildakoak izan da ez dira erretifikatuko beraz. no glory. Only sons. Ivresis God. Horra. Arresiak izatea oso garrantzitsua izango da. Don't be a fool. Izango da kriston kagada, ez dakit zer gertatuko den. Ez dakit bideo oso luze izango den, eta izango saiatuko gara. Dare beg from the grim water. Eta pentsatu ere. A ver. My life for tall demons. Leave none alive. Horra. Strike them down.
Mapa nolakoa da. Failure. Txaro. Fang sword bites deep. We must have. This is our sworn shelter. I hear the Widowmaker. You must restore order. Vale, luego dirudiko Tor Ifris demands our sacrifice. ia zer gertatzen da. Txanda pasa. Cowardice will not Jokatuko dugu. Saiatu beharko gara hau lehenik eta behin erditik kentzen. Hau gertatzen dena joku. Loyal! Without fail! Orders received! As you say, without fail. We will obey. Aldea, Orders received. Rebellion Franco. Understood. As you say. Spearman. We will obey. It will be done. For duty. A ver, It shall be done. Understood. Spearman. Acknowledged. It will be done. It shall be done. Without fail. Spearmen. Orders received. Avenge the fallen. Henry legendario neve. For duty. Archers.
spearmen! Acknowledge! As you say! It shall be done! A ver. Guided by waystones. Empowered by vengeance. Caca. We will obey! We will obey! Without fail! Orders received! Ah, vale. Geldi. Arran taldea. Orrantza. Batuko dugu geldo. Zuekorra. Eso este momento. Es Sirena en contra. A ver. Euren liderra non dago. Vale. Zuek mugitu aurrera. Eta zuek... Ez que zuek ere neutroak zarete. Henry Cavill. Bizitza. Ella Juan Grifoa. Ahora Grifoa.
Masagatik gora. Venga. Gora, venga. Airea. Orain. Korra etorri. Egin ziren gana joan. Eta botako diogu gainean. Bortizea oso politi izango dena. Hor. Zuek aurrera. Zuek sirenen kontra lan honein duzue, zuek. Zu. Joiak orain atzera. Henrik hauei euren liderra. Zuek Txaron. Vale. Juan Rad. Vale. Liderra hil egin dugu, oso. Egiten gaude kada pila. Bueno, vale. Vale. Ez da txartu atera. Ona da galdu dituztela unitate guztia. Ai. Will robagotas. Ez dugu unitate osorik galdu. Baina ez gaude ere sasoik honen. Leave them. Vale. Guretzat. Lehendabizi, eraso aurretik. Prince Elthar. Eta Henrik hauei. Elthario. We must. We will not bow. Show no weakness.
duty is purpose. Eta zer gehiago beharko dugu orden publikoa. Batzeko hor. No glory, only service. Eldar. Nivel hori. Ulthuan expects. Ordu. Bilantxari ondo gongo dut. Dekretu. Hor. Ez da txarto joan. I am Horiek denied. egiten eduten hor. Iparraldea. Behold, elven Hori da. beauty. Ba. Sartosa. Ia suntzituta dago nasun daiteik. No! I'm surrounded by fools! Prince Elthari. Bale, Sartosa eskuratu dugu, beraz, oraingo sabemen utziko dugu, eta hurrengoan gehiago